Kínverski fjárfestirinn Huang Nubo tilbúinn að greiða 1 milljarð króna fyrir Grímsstaði á Fjöllum. Innanríkisráðherra vill að löggjöf nýtingu auðlinda verði tekin til gagngerrar endurskoðunar. Kínverski fjárfestirinn Huang Nubo hefur ekki sótt undanþágu frá lögum eignarhald fasteigna til innanríkisráðherra. Ráðherra segir að máli verði skoðað þegar þar að kemur, en mikilvægt sé að fara í heildarendurskoðun á lögunum. Huang Nubo þarf að fá samþykki íslenskra stjórnvalda fyrir kaupunum, en samkvæmt lögum eiga þeir sem eiga heima utan evrópska efnahagssvæðisins ekki eiga jarðir hér á landi nema óska eftir undanþágu frá lögunum. Þegar og ef hún berst, að þá munum við að sjálfsögðu skoða hana með heildarhagsmuni Íslendinga í huga, ekki bara hagsmuni eigenda Grímsstaða á Fjöllum. Ögmundur segir málið nátengt umræðunum eignarréttindi á landi og nýtingu auðlinda. Og á að vera okkur tilefni til þess að taka upp alla löggjöf sem snýr að eignarhaldi á landi og eignarhaldi á auðlindum til gagngerrar endurskoðunar. En hver er þessi maður sem vill kaupa Grímsstaði á Fjöllum? Huang Nubo fæddist í Lanzhou í Kína árið 1956. Hann bjó við mikla fátækt framan af, en að loknu háskólanámi hóf hann störf fyrir kommúnistaflokkinn. Huang starfaði meðal annars í upplýsinga- og áróðsráðuneytinu í Kína og var aðstofamaður borgarstjórans í Peking. Og svo virðist sem Huang starfi enn fyrir kommúnistaflokkinn, eða í það minnsta gerði hann það fyrir 3 árum, en þá var hann heiðraður fyrir framúrskarandi störf sín fyrir flokkinn. Huang stofnaði fyrirtæki sitt Chongqing árið 1995. Fyrirtækið hefur vaxið hratt, en það sérhæfir sig í fasteignaviðskiptum og ferðaþjónustu. Það hefur meðal annars fjárfest í Bandaríkjunum, Japan og víðar. Sem dæmi má nefna að árið 2003 byggði fyrirtækið verslunarmiðstöð í Los Angeles, keypti 1000 hektara bújörð í Nashville, Tennessee og reisti Kínverssetur í New York fyrir $73 milljónir. Þá stofnaði Huang menningarsjóð hér á landi í fyrra og lagði til 1 milljón bandaríkjadala í sjóðinn, sem jafngildir ríflega 113 milljónum króna. Huang er mikill útivistamaður og hefur farið víða, meðal annars á Norðurpólinn. Með honum í för þá voru auk annara þeir Ragnar Baldursson, sendiráðsritari í Kína, og Hjörleifur Sveinbjörnsson, fyrrverandi skólafélagi Huang. Hjörleifur er eiginmaður Ingibjargar Sólrúnar Gísladóttur, fyrrverandi utanríkisráðherra. Huang hyggst reisa lúxushótel á Grímsstöðum á Fjöllum. Jörðin hefur verið auglýst til sölu nokkurt skeið á heimasíðunni grímsstaði.com. Henni hefur nú verið lokað. Hann bauð 3 milljónir króna fyrir hvert 0,3% af jörðinni. Það þýðir að fyrir alla jörðina er hann tilbúinn til að greiða 1 milljarð króna. Nú er þessi maður heiðursfélagi kommúnistaflokknum í Kína, unnið meðal annars fyrir áróðsráðuneytið í Kína. Skiptir það máli? Þarf að segja nokkuð meira. Er ekki einmitt þetta sem við þurfum að hugsa? Við þurfum að huga því að Kínverjar er að kaupa upp heiminn. Það er ekki bara á Íslandi, það er í Afríku, það er í Suður-Ameríku, það er víða í Evrópu. Við megum ekki að vera of bláeygð, við þurfum að hugsa þessi mál og setjast yfir þau. Þarna kunna líka leynast hagsmunir fyrir okkur. Við þurfum einfaldlega að setjast yfir þessi mál og taka yfirvegaða og sanngjarna ákvörðun.